Kuna meie nutitunnid hakkavad olema valdavalt sülearvuti kasutamisele suunatud, siis mõistlik oleks kõigepealt saada lähemalt seadme endaga ka tuttavaks. Sülearvutisse koguneb ajaga väga palju erinevat informatsiooni, alustades piltidest, videotest kuni erinevate oluliste dokumentideni välja. Sellepärast on mõistlik enda arvutit kaitsta parooliga. Siis pääseb informatsioonile ligi ainult seadme omanik ise ja keegi võõras sellele ligi ei pääse. Kui sinu arvutil ei ole veel parool seadistatud, oleks just nüüd kõige mõistlikum seda ka teha. Selleks tuleb meil minna töölauale, kus all vasakul nurgas on neljast väikesest ruudust koosnev ruudustik. Vajutame selle peale. Siis leiame sellise hammasratta sümboli, kus on kõrval settings ehk seaded. Vajutame selle peale ja meil avaneb uus vaade paljude erinevate võimalustega. Mina lähen praegu sellise valiku peale nagu accounts ehk kontod, vajutan selle peale ning siis on vasakul pool list erinevatest võimalustest. Mina pean vajutama nüüd sign in options ehk sisse logimise võimalused ja kui ma selle peale vajutan, tekib jälle nimekiri erinevatest viisidest, kuidas enda sülearvutit kaitsta võõraste eest. Nüüd ma vajutan siia passwordi peale, mis tähendab parooli ja vajutan nupule change ehk vaheta. Kõigepealt tuleb sul ette selline vaade. Kõigepealt tuleb sul lisada siia parool, mõistlik, kui selles oleks olemas üks suur täht, üks väike täht ja ka üks number, siis on see võimalikult turvaline. Mina kirjutan siia oma parooli. Seejärel teisele reale tuleb kirjutada uuesti see sama parool, et see kattuks. Kuna parool võib ka ajaga meelest ära minna, siis esiteks kirjutas endaga ühe paberi peale üles ning peida see paber ära, aga kindlasti kohta, kus sa selle üles leiad. Samuti saad sa kirjutada endale ühe vihje, kui sul parool meelest ära läheb, võib see sulle seda parooliga meelde tuletada. Mina kirjutan siia praegu näiteks lihtsalt vihje. Ja kui sa vajutad Next, ongi sinu parool arvutil olemas. Üks peamine põhjus, miks inimesed arvutit kasutavad, on just internetis erineva info otsimine. Aga selleks, et üldse interneti minna, peame olema kindlad, et meil on interneti ühendus arvutil olemas. Selles saame kindel olla, kui me vaatame töölaual alla paremasse nurka. Kui sinul on olemas selline kolmest kaarest koosnev sümbol, sellele võib ka peale vajutada, siis ongi näha, et sul on tegelikult interneti ühendus olemas. Aga teeme korra läbi ka siis, kui seda ei ole. Mina vajutan praegu siin internetist lahti ühendamise nuppu ja siis, kui interneti ühendust arvutil olemas pole, on hoopis nende kaarte asemel siin all paremal nurgas hoopis gloobuse märk. Sellele peale vajutades manab arvuti ette listi erinevatest interneti ühendustest, endale sobiv tuleb ka välja valida, ning siis vajutada connect ehk ühenda. Nüüd on mul internetiühendus arvutis kenasti olemas. Interneti pääseb erinevate veebibrauserite kaudu. Tegemist ongi selliste interneti platformidega, millest kuulsamad on näiteks Internet Explorer, Google Chrome ja Mozilla Firefox. Nende kaudu pääsebki internetile ligi. Mina vajutan praegu siia Google Chrome peale, mis on selline värviline märk, all on ka Google Chrome kirjas ning siis, kui ma sellele vajutan, avanebki mulle Google'i avaleht, kus on olemas ka otsinguriba. Google on selline otsingumootor, mis on sarnane meile kõigile tuntud neti.ee interneti keskkonnale, aga siin on tunduvalt palju rohkem informatsiooni. Väga paljud arvuti kasutajad tahavad igapäevaselt ka näha uudiseid. Erinevate online-portaalide, uudiste portaalide juurde pääsebki näiteks Google kaudu. Sisestades otsingu reale, väljaande nime, olgu selleks siis täna Eesti Rahvusringhääling ehk ERR, vajutan klaviatuuril Enterit ja harilikult Google pakubki esimesena seda varianti, mis meile sobilik on. Teine variant, kuidas me jõuaksime selle uudiste portaalini, on ka ülesse aadressi reale vajutades, ning siis sisestades selle aadressi www
www.err.ee. Vajutame enteri ja nüüd meil ongi ERR-i uudisteportaal kenasti ees. Harilikult online uudisteportaalides saabub väga palju erinevaid uudiseid iga päev, 24/7. Ja need uudised on kategoriseeritud ka teemade järgi, näiteks Eesti uudised. Kuna minule meeldib väga kultuur, siis ma vaatan ka, mis on viimased kultuuriuudised. Erinevad arvustuslood, videod. Ja kes on näiteks suur muusikuviline, saab ka muusikuudiseid lähemalt uurida. Infot on meie ümber igades väga palju ja internet toob seda meile ka aina lähemale. Nüüd, kui me oleme arvutis internetis pikka aega surfanud, on mõistlik erinevad aknad kinni panna ja minna näiteks välja värsket õhku hingama. Aga kõigepealt paneme arvuti jälle kenasti lukku, et keegi võõras sellele ligi ei pääseks. Selleks tuleb meil vajutada töölaua all vasakul asuvale ruudustikule, vajutada inimese kujulisele sümbolile ja seejärel lock ehk lukusta. Ja nüüd ongi meie arvuti kenasti lukus ja võime minna välja värsket õhku hingama.